3 tane parametre var, 3 bölgemiz var. Burun bölgesi, yumuşak damak bölgesi yani küçük dilin olduğu yer ve büyük dilin kökü, dil kökü. Bu 3 yer horlama ve uyku apnesine neden olan yerler. Şimdi sizin dil kökünüzde de bir sorun var. Dil kökünde de sorun olan hastalarda, daha çok sorun olan hastalarda aslında en iyi tedavi seçeneği maske tedavisidir. CPAP maskesidir. CPAP maskesi kullanarak her gece bu maskeyi takarak hayat boyu rahat edebilirsiniz. Sizin için tedavi seçeneklerinin başında bu geliyor. O yüzden her hastanın tedavi şekli, tedavi protokolü farklı. O yüzden bu endoskopik muayene çok önemli, uyku testi çok önemli.